Hello guys, kardom kadokave aphanta. Pini ke kaprek kaprek ahavar ke jut-etlo, lasi non ladak last dolang lake Tekelangjun lake Dongmukak lo, lasi pini ke kejut si arni lo, lasi netum chirupor me nangkelangdun, lasi non hadak arlo kopi pisi ma lasi nangpaklang ponpo, to tangte hadak le dunthun lonang. To lake kelut a-gate, kelut a-gate lo ke. Chuning ke arve jangdun apot chingkin pik an sitame pining ke jo thangthelo. Lepo, lepo, lepo. Rasinja Aklam. Way to Rasinja. Ba de, pining havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, dak Rasinja Aklam mate Tekelangjun along ke monit dopik KYF ateng, KYF pen aphi si bibom tangte. Cho, dopik, actually neli camera clear avedetlo, lasi neli kaprek kaprek hapu nangkepaklang nangji dolang, neli sitame non si kevang lang, lasi kopi pisi doma langdamthu bomnang, neli sitame kejuidun nang lang, lasi to langdamthu bom. Okay, Rasinja Aklam mate dak Tekelangjun along main ke nangkedun-i athe abang ke laso, amen abang ne chinidetlo, la nangkelang aphan si main isi reason lo, lasi langmepik, ne hapu bag pen paklang ponpo. Lahelo, langmepik an. Adhut tin nangkedun ta, kaprek kaprek style abang, lasi langmepik an. Ning sampik. Jo, jo. Pen ladak pini ke last arjo lo pusi monit dopik. Jo, jo. Ba ladak Karbi ahemtun abang ke ingtuipik jo. Ladak ko ane arum besi ha angsong an kangtui so kali netum. Neli bahavar ta Karbi ahemtun do seme ladak abang ke ingtuipik phere meme anpin jo. Anu jok lake ong. Ba bere. Okay, ladak abang le isi achot tai lo, komat atum band atum perform ne le abang thekdun longle jo at. Monit ke-ong ong. Monit dopik ase karjulong pen ateng pute, ase kepang thek pen ateng pute te Daridima atum nangji nang na. Daridima atum band ji nang na lake. Ase kepang thekdun pen ateng te. Okay, non ne kedobom lake market complex lo, dak ke hithi alongsi dolo. The ta thepik lapen ke light pen apot chethengpik an. Lasi paklang ponpo. Wow, jo, lapu pen si pangcheng lo. Hu, wan, dingpik. Monit lake, oh, monit do-an. Ahavar tin ta neli thekdun lang nang, langbomlo publicity sub committee. Seme ladak Dongmukak along abang ke, mate Tekelangjun, KCS zone along abang ke, prekpik an jo, ladak abang ke langmepik an. Isi, kosonlo bongkrok, bongkrok. Ne mate kopine hala jo. Laso NDC arlo si pinchong jo. Langmepik an. Jo pini nungve ke monit dopik Taralangso pen neli kaprek atum ke lapu-an amu ke-ong ke theklongle pin lang. Chuho. Dopik kopine stadium, stadium alongsi kangni pleng ateng. De, monit ke-ong thulote kopine stadium along ateng jo. Huh. Monit ke-ong thulote bang ko-an doji ta ke hisap si un-elo. Bapre, la-an pin ke neli KYF pen apa, kaprek ke theklongle pin lang. Tole KYF along pen ke dak si ongthu muji. KYF along isi achetai do hadak Miss KYF lapen ke Mister KYF kachepate adim, lasi la haso adim pete town te ladak si ladak Dongmukak Rasinja Aklam mate kopilo pining puke Longmirjeng pubon. Kopdong pune ladak ong murji bon. Monit kachetong aphai ke-ong putangte. Okay, ladak Dongmukak along vangbo hura pu Yongsa han chetong long lapu alangli senior seme do Silham Vlogs pu di. Oh, kalang. La kalang, kalang, lasi alang pen nelitum chetong te pelang pini ladak halo kechetong chek. Lasi lalo, lalo. Ning sam ulo lapen ke kevangji lang an seme alangliphan seme support tha, alangli channel do, alangli vlogs pi a mesen sen lasi. Ade ma chechar. Ya, chik bodo ulo. Lasi pini pudun lang ma. Oh, puta ke pula ke puta. Lalo, lalo. Kelang ma salon do re le pulang. Lalo, lalo. Arleng dovek an. Lalo, lalo. Ke last last dolo pa arleng mang dovek an. Lalo, lalo. Upena kachiri kam thelo, monit ke-ong ong si. Lasi aso se kaprek kaprek nanglang pon lo pen lapu alangli channel neli description pi pon depo Silham Vlogs pu, lasi nanglitum kadokave dak viewers atum an subscribe dam tabe. Lasi an halo to. Churo le. Actually ladak si adim abang lamre ma pinang antum monit photo chutri abang ong re lo. Koson laso adim aphan actually kipu ke laso aphan ya. Kaideng met. Kaideng. Kaideng met. Oh, Kaideng met alir pu di. Oh. Angsong ai pinang bola. Chuning abang ke La ati-ar si hing bon. Seme pini ma ke puthot yellow color si pirong lo, lasi dak lo pirang atum photo chituli abang ke-ong nai. Lapen ke pirang atum kaprek kaprek kehelo pen kevang atum ke actually laso aning kedok pensi pirang atum ke nangkedun abang ke-ong. Lasi to put. Lalo komun ne puthot kaprek kaprek atum bompo. La ne la. Oi. Choro lo pini lapu Ongsar mate Sirham Vlogs neliphan lapuson muffler pi-on neliphan penang subscriber neli chetong lo kaprek kaprek ahavar along seme neliphan lapuson muffler pen nangkarcho ke neli pini hentelang neli kachethek lo, lasi labangso muffler ke neli sel mate golden muffler pusi, golden puhu pusi neli chehok lo, lasi choro lo alangliphan, alangli keklem along asose alangli along, neli viewers lapen subscriber atum an asose alangli along seme chiram tha, lasi choro, choro palo. To, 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 choro lo. Ke pini itum dak Dongmukak nangkelun, kedun lake itum rong isi masi nangdun, laso latum pen lo itum bang ithom. Koson lo, langme ma langlo? Langmelo, manglo, langmelo. First time nang, first time nang menang ke? First time lang, penong dak Dongmukak along na langdun ke. Itum ke chuning dangdun, itum hini abang ke. Lalo. Langme ma langlo? Okay lo, double line, double line, double line. Okay, okay. To, to. Selfie, selfie, selfie. Oh, selfie. Lake whisky. Oh. Yo, ladak abang ke selfie ma atum ke kan lok lo. Yo, yo, aning cheparong so kali. Pen kelang rat abang seme dopik. Yo. Kelang rat dopik, kelang rat dopik. Yo, puke athengno belong ke. Oh, lake. Chepajar abang bi Maloti Rongpipi. Yo, no, Lunsepi perform bomlo, Lunsepi. Kelang atum rat seme dopik kan. Wow, wow, tumesen, tumesen. Apu kekan atum seme sarpi atum sai se yo, ta thekpikpik.